Puść to! Puść to, ty hajzła! Brawo, Teo, leżą! Puść to! I am dead. I am dead. Puść to! Dead? Ja cię ślizgnął. Wygrał sen. I am... Wygrał sen, Jola. Daj pieczku, masz ich pieczku. Co to jest? Światło, Jola. Bubaku swej. Bubaku. Bubaku. Ty jeden bubaku. Bubaku. Ty będziesz bupyły. Ile to jest sen? Bubaku.